Watée sahabat neutanyong, "Pat tateupeue, ya Rasulullah, dada tanyoe ka neubuka lé Allah Taala neubri cahya iman, ka neujok cahya Islam, pat tatanda?" Neujaweueb lé Nabi, "Di antara laén ada tiga alamat." Nyoe alamat dasar. Nyang peurtama, ureuëng-ureuëng nyang ka geubuka pintoe até lé Allah, ka geubri cahya Islam dalam dada, nyoe ilôn lôn tanyong bak droe, idroeneuh tanyong keu droe. Ilôn lôn rasa keu droe, idroeneuh rasa keu droe. Óh lheueh nyan tanyoe nyang ka na lakoe, taci timang-timang keuhidupan geutanyoe dalam keuluwarga. Meunan cit lé ureuëng lakoe ci kalon di ateueh peurumoh, ci kalon di ateueh aneuëk geutanyoe. Ci kalon keuluwarga tanyoe pakiban ka. Keuhidupan geutanyoe dalam uroe keu siuroe, paki ka geutanyoe. Nyoe hana treb lé, kan hana treb, engkau hana tatujan, kadang di malam nyoe, tanyoe akan tawoe bak Allah, di mana posisi kita akan ditempatkan oleh Allah, nyan juga mantong rahasia. Nabi neukheun, nyang peurtama, tanda-tanda ureuëng nyang ka udeb iman, tanda-tanda ureuëng nyang ka berfungsi Islam. Islam na bak geutanyoe. Berfungsi ngon han nyoe teungku nyang hana tadong. Nyoe Islam, Islam mandum. Bermakna tidak, berfungsi tidak Islam nyan bak geutanyoe. Na udeb Islam nyan bak tanyoe peue hana? Ataupun meukleh-meukleh, Islam keudroe, tanyoe keudroe. Tanyoe peugah droe Islam, ngat jeuet cok zakeuet fitrah lah. Ha? Peue agama kah? Islam. Empang macam tu, karena malam nyoe bagi fitrah. Etna ni tanyoe fokus. Ha? Hana leubeh-leubeh that. Neupeugah lé Nabi, nyang pertama, isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Nyoe tanda phon. Ataupun geutanyoe taneuk peugét, kiban cara Islam nyang na bak geutanyoe beuberfungsi Islam. Tanyoe Islam, tanyoe manusia nyang na Islam, nyang ka geubri Islam di Allah Taala, beujeuet keu ureuëng muslim. Islam pemberian Allah. Islam itu adalah kejadian ataupun aturan, adakala rumusan nyang Allah Taala peugét, geujok rumus nyan keu geutanyoe, tacok, taamalkan, tajalankan, maka kita berubah menjadi muslim. Pakon Islam nyan ka berjalan bak geutanyoe. Paling tidak, Islam na lima macam lah. Mengucap dua kalimat syahadat, ka beutôi iman geutanyoe. Nyoe taci pareksa ulang. Óh lheueh nyan, sembahyang. Na taseumbahyang tanyoe peue hana? Na. Man lheueh taseumbahyang, seumbahyang nyan na jeuet keu buet peue gohlom? Pat tatanda seumbahyang nyang ka beureh ngon hana beureh, nyan beureh ngon hana beureh langsong tareumpok. Ureuëng seumbahyang adalah ureuëng nyang mampu mencegah dirinya daripada segala bentuk kejahatan. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Ngon sabab taseumbahyang, jiôh tanyoe ngon buet salah. Taseumbahyang sabe na, ngon buet salah tanyoe mantong toe. Nyan payah taseumbahyang balek. Pat seumbahyang tanyoe nyang hana beureh. Nyan kan taci timang-timang. Tanyoe taseumbahyang, tadoa na tabaca, hana tinggai-tinggai. Ha, yakin teukeudi bak tabaca, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ya Allah, udeb lôn, maté lôn, ibadat lôn, peue nyang na bak lôn nyang ka ata lôn, ya Allah Taala, ata Droeneuh. Singoh beungoh trok syedara, ya lakée breueh keudeh bak geutanyoe siaré. Dudoe tapeugah, "Bèk lé kubi keu kah meukeurô kutan." Nyang tapeugah bak Allah Taala lam seumayang, "Ya Allah, peue nyang na bak lôn ka ata lôn, ata Droeneuh. Udeb lôn, maté lôn, ya Allah, kon keu lôn, keu Droeneuh. Artinya lôn akan lôn woe bak Droeneuh. Seumbahyang nyang lôn peubuet nyoe, peue nyang lôn lakukan, ya Allah Taala, nyoe kon keu gob, keu Droeneuh, kon keu lôn." Nyan haba tanyoe. Lam seumayang tapeugah, peue takheun, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepadamu, ya Allah. Soe yue bak kah ata nyan, hana soe-soe paksa, ya Allah. Ilôn kupeubuet keudroe ku. Hanifa, karena saya tunduk dan patuh kepadamu, ya Allah. Pakon meunan akai keu kah, "Wa ana minal muslimin, wa ma ana minal musyrikin." Lôn ureuëng Islam, ya Allah. Lôn kon kafé musyrik. Nyang tapeugah lam seumayang, "Wajjahtu wajhiya," aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepadamu, ya Allah. Lam seumayang meunan, i luwa seumayang ka laén lom. Berarti aqimis shalah nyan hana bak geutanyoe. Nyang geukheun bak geutanyoe, geupeurintah bak geutanyoe, "Aqimis shalah," dirikan salat. Artinya apa? Maknai, ikuti pembicaraanmu, bawalah salatmu di luar tempat salat. Meunyoe nyang seumahyang ka taseumahyang, ka beutôi. Watée lheueh tasaleuem, akai na lagée taseumahyang, na lagée tapeugah, gohlom ék, nyan sama deungon na masalah. Pat masalah, han tatupat pareksa meunyoe geutanyoe hana tabeuet. Nyang keujeuet jak beuet nyoe jak ronsen droe. Nyoe jak beuet tanyoe jak ronsen nyoe tatamong dalam keulompok beuet, lé geutanyoe tamong lam rumoh sakét. Ha, cicik darah, peue na kolesterol, peue na pita meujan-jan, peue ka warai, peue mantong pungo. Ha, peue tanyoe na lambung, peue pulan, peue pulet. Nyan ata nyang tanyoe peubuet nyan sebenarnya mandum untuk membaguskan geutanyoe. Allah Taala ka lheueh neupeugah lam Quran, aturan ureuëng tamong syeuruga han jeuet beurangkasoe. Soe nyang jeuet tamong syeuruga? Udkhuluha biqalbin salim. Yang bisa masuk syurga hanya manusia yang hatinya suci lillahi ta'ala. Beurangkasoe mantong nyang jak puwoe-puwoe donya dalam até, beurangkasoe mantong nyang yo-yo galak ngon maté, nyan bék ilée kajak pike kah keu tamong syeuruga, nuraka nyang ka teuhah. Nyoe kon droe mantong ku, lôn-lôn nyoe bék na ngieng biya bak geukheun geutanyoe béreh keudeh, hai, sama dua teuh. Man teumpat duek beda. Pakon beda? Karena ilôn inoe geuyue duek, ureuëng droe inan geuyue duek. Meunyoe pakat tukang teumpat duek hana masalah, beudôh keunoe kuduek lôn keunan. Sama, idroe neulakée syeuruga bak Allah, ilôn kulakée syeuruga cit. Idroe neulakée meulindong bak nuraka, ilôn nyan cit kulakée bak Allah Taala. Sama keunan. Cuman beda posisi malam nyoe. Ha, watée teungoh lôn duek inoe, bunoe kan ka na gurée tanyoe inoe geudang ka, kudeungoe ilôn. Dalam udeb nyoe tanyoe, "Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Nabi neupeugah, tanda pertama manusia yang sudah terbuka hatinya, yang telah dibukakan hati oleh Allah untuk Islam, isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti. Mempersiapkan diri untuk kematian sebelum datangnya kematian. Na rôh tanyoe kah? Nyoe geutanyoe nyoe, nyoe ureuëng nyang peusiap droe keu maté, ataupun ureuëng nyang seumike uroe-uroe malam keu udeb. Untuk udeb hana payah pike, kuasa hana nyan. Allah tidak menjanjikan kehidupan kepadamu. Yang ada dalam jaminan Allah adalah kematian. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kalau kamu telah hidup, tunggulah masa kematian. Syarat maté, udeb. Nyoe udeb ka, siat treuk jeuet maté. Pakon? Ka seb syarat. Hana payah preh stroke lé. Hana payah preh ipok lé peulangi lé. Hana payah jak preh rot lam krueng lé. Kullu nafsin za'iqatul maut. Syarat maté, udeb. Malam nyoe udeb, udeb. Ah, siat treuk berarti jeuet maté. Allah tidak menjanjikan kamu hidup pada besok pagi. Tapi, untuk didapati oleh kematian, kapan saja boleh terjadi. Nyoe nyang peureulée taingat. Na rôh tanyoe ureuëng peugét persiapan maté. Hai na tapeugét persiapan, ét na tapeugét persiapan. Nyan ka ét nan teungoh até teuka Islam. Ureuëng nyang teuingat keu maté, isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti. Kalau kamu yakin akan didapati oleh kematian, maka kita akan sadar yang bahwa dosa itu akan membuat kita celaka. Han tatem lé peubuet desya. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, ma teuh Islam, yah teuh Islam, taulang lom. Nyoe ubé-bé nyoe ka raya teuh tapeubuet desya uroe malam, ma teuh ka taintat dalam alam kuburan. Peue tapike lé geutanyoe hana seungsara ma teuh lam kubu? Seungsara geuteunggu. Peue hana geuazeueb yah tanyoe dalam alam barzakh? Geuazeueb lé Allah. Pakon? Karena orang tua kita telah mencoreng nama agama dengan sebab kehadiran kita. Gara-gara trok geutanyoe aneuëk lam donya, dum meutamah desya ma teuh. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Hai ma, hai yah, kajaga beugét aneuëk keuh nyang ka lôn kujok bak kah. Aneuëk-aneuëk kah, tapi nyan hamba lôn. Nyoe geutanyoe aneuëk ma, tanyoe aneuëk yah. Lé ma tanyoe pih aneuëk nèk geuh. Aneuëk nèk geutanyoe, ikan na ma geuh cit. Allah Taala geupeugah, nyan aneuëk nyang na bak kah, aneuëk-aneuëk kah, tapi hamba lôn. Lôn jok bak kah dalam keadaan suci, kullu mauludin alal fitratil Islam. Mandum aneuk nyang lahé suci daripada dosa. Jangan pernah engkau biarkan, jangan engkau biarkan dia dalam dosa. Kujok bak kah suci hana dosa. Bék kajak puwoe aneuk keuh bak lôn eunteuk jak puwoe desya. Neuraka keu lôn ban saboh rumoh. Beungéh keu Allah, karena geujok tanyoe lé Allah Taala hana dosa. Kita lahir dalam keadaan suci, bebas daripada dosa. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Até maté singoh beulagée lahé beuh. Lahé hana desya, watée maté bék puwoe desya lam kubu. Meunyoe puwoe desya lam kubu, Allah hana geuteurimong tanyoe dalam ridha. Soe tanggong jaweueb nyan? Mat. Nyang keujeuet bék boh-boh na beuet. Nyoe jak beuet nyoe tanyoe tobat. Tapeuglah mak teuh, tapeuglah droe, peuglah mak, peuglah ayah, tapeuglah bandum cara meutuah. Kita mencoba membantu orang tua bagaimana supaya mereka jangan terlalu sengsara dalam alam barzakh.